St Elizabeth Girls Secondary School ba champiyoni ba volleyball y'abaishiki ahabw'empaka z'amashomero ga siniya eza Uganda batandikire orugyendo rw'okwegaruriza empaka bwanyima y'okusinga Maryhill High School aha bugoba 3-0 okuhangura ekikopo eky'empaka za Mbarara City. Aba bazaanire emizaano yoona okuhika aha businguzi batasingirwemu. Abaana abaingi bagyenzire baza omu universities naki kwonka abo abatsigaireho borekire amaani maingi bayoreka omujinya still batandikire aha zooni batwara ekikopo erizooba batwara ekya district ebiro 26 nibakutwara ekya region. Tiimu yaitu erimu ne improvinga munonga kurugiirira n'obwire obu batureyiningire na tayimu ei barikufuna. Nyowe nka kooki shuware nindeeba ngu nibazaana gye munonga. Ekisingayo kunshemeza n'okureebeka twakorofayinga for regionals ezi tubaire tutakakorofayingahoga. Omu z'aboojo, Mbarara High School esingire Ntare School aha bugoba 3-0 okusinga ekikopo. Ez'okubaka zisingirwe Mbarara Army Boarding Secondary School Makenke esingire Maryhill High School omu z'akamaririzo. Tiimu zoona ezi ishatu, St Elizabeth, Mbarara Army hamwe na Mbarara High School zihairwe ebikopo kandi zirabireho kwegaitwaho ezindi tiimu okujwekyera Mbarara City omu za Ankole ezirateebekanisibwa omu disiturikiti ya Ibanda. Ndi Edwin Ram ahabwa TV West. Agacencwire.